Assalamualaikum. Kami sudah sampai di muara Sungai Tepin. Oke, kita akan jalan kaki ke Waterfall. Mungkin dalam 30 menit lah jalan kaki. Oke, sekarang tengah setting buat di video, record, dan kawan-kawan tengah shoot gambar. Oke, kita berhenti sekejap, kita setting dulu kamera. Oke, bye. Kami masih on the way lagi menuju ke Waterfall. Oke, sahabat-sahabat lagi masih ambil gambar. Masih jauh lagi jalanan. Agak mencapai juga tempat ni. Tengok ya, batu-batu besar. Airnya pun agak besar sikit. Licin nih. Hati-hati oh. Sekarang kami sudah sampai di Waterfall Tepin nomor 1. Di sana lagi ada 2 lagi tempat. Oke, misi kami sekarang menuju ke Waterfall nomor 2. Oke, Waterfall nomor 2. Kami sudah sampai di Waterfall nomor 2. Tidak jauh lagi dari sini. Oke, kita akan berjalan kaki menuju ke Waterfall nomor 2. Karena agak tinggi sikit lah.
kita naik ke Waterfall nomor 2. Oke guys, ini dia guys. Kita sudah sampai di Waterfall nomor 2. Waterfall Tepin nomor 2. Yes guys. Macam batu yang disusun guys. Oke guys, kami sudah sampai di air terjun nomor 3 guys. Waterfall Tepin. Oke guys, bye guys.